Oras dihita sa lutna. Video on, conto ug pasa, bata tuwa, molo di tikimording manang di bar habot ni Roha. Hali adorong suhutorsok kami video on. Parsu sa hali mangidoma kami tuhamu amanginang bolarong penon nasalamang nahurang di upasaw. Dang na mga jari mang namang guruy hami ang ali amang alehol na pabotohon huboto hami do asarap masyar sita. Hito tors video ta.